konuşacaklarımız var. Sen ne dersin be? Sultan Baba'da ne işi var? Hayırdır inşallah. Kim bunlar Ertuğrul Bey? Neler oluyor Ertuğrul Bey? Hiç hayra alamet değildir sultanım. Canını kıyacaklar. Berat, burası. Duramam. Oğluma kılıç çekmiş duramam. Sana baktığım vakit ne görürüm bilir misin Ertuğrul Bey? Yiğit kılığına bürünmüş bir yalancı. Şimdi teslim olasın. Sefere giden yiğitlerin önünde canını Emir Saadettin'e teslim edesin. Biz yalnız Hakk'a teslim oluruz Günalp Bey. O vakit kendi ayağınla eceline geldin Ertuğrul Bey. Senin ecelin ben olacağım. Bugün devleti için canını feda eden nice yiğidin kutlu günü olacak. Allah seni ıslah etsin Günalp Bey. Bilesin ki Saadettin itinin canını almadan durmayacağım. Şimdi elinden geleni ardına koymayasın. O vakit yolun sonu geldi Ertuğrul Bey. Katiller! Siz kim olursunuz da sultanın bulunduğu otağa basarsınız? Şimdi gebereceksiniz. Saldırın! Ya Allah! Bak Berat, bizim burayı muhafaza etmemiz lazım. Bana pusatları getiresin. Buraya girecek olurlarsa banaları biz muhafaza edeceğiz. Bana da pusat verin Erman Hatun. Ne olursa verin. Ben de onlara ilk pusatı bekleyeceğim. Artık be! Seni o kadar iyi tanıdım ki Ertuğrul Bey. Emir Saadettin'in peşini bırakmayacağını biliyordum. Günalp Bey. Emir Hazretleri, Bilal, sen niye gizlice otağın arkasından girdin? Ertuğrul peşinize düştü. Günalp Bey, onca askerin arasında Ertuğrul Bey'in
ordugaha gelecek hali yok ya. Gelecektir. Günalp haklı. O vakit test tedbirleri arttıralım. Arttırmayacağız. Aynen bırakacağız. Ertuğrul beni öldürmek için gelsin. Yarın sefere çıkarsanız sizi öldürmesi mümkün olmayacak. Lakin bu gece o dağa sızmanın bir yolunu bulacaktır. Geceyi bile beklemeyecektir. Beklenmeyen bir anda gelecektir. Emir Hazretleri, onunla yarım kalan bir hesabım var. Müsaade edin onu ben karşılayayım. Sadakatin ve azminle gurur duyuyorum Günalp. Hadi beyim, hadi bitir o itin işini. Ertuğrul işini bitirince çıkacaktır. Tedbiri elden bırakmadan onu buradan sağ salim çıkarmalıyız. Gerisini Saadettin ölünce idareyi ele alan Hüsamettin Karaca halledecektir. İnşallah. İnşallah. Neler olur böyle? Bu askerlerden ne der? Getirin onları bana. Kim gönderdi sizi? Kim? İçeri girerken pusatını teslim etmişti Emir Hazretleri. Şimdiye dek Günalp Bey Ertuğrul'un kellesiyle çıkmalıydı. Sen de Ertuğrul'u tanıyamamışsın Gayraldı. Ertuğrul'un pusadı inadıdır. Teslim ol Ertuğrul. Teslim ol. Ve adaletime sığın. Teslim olmasın Ertuğrul Bey. Gayrı bitti. Buradan çıkış yok. Artuk Bey! Paramparça edeceğiz seni. Gel bakalım kim kimi parçalayacak.
insafın gayrı ecelin olacak. Ertuğrul Bey'e tuzak kurmuşlar. Ertuğrul Bey'in başına bir şey gelmeden o itin kellesi gitmeli. Turgut Bey ve Sungur Bey hala ordugahta. Hala umudumuz var. Nihayet onu elime geçirdim. Çok şükür. Sefere gitmeden evvel onun kellesini alıp öyle gideceksiniz. Bu kadar beklediğimiz yeter. Hazır olun. Otağa saldıracağız. Düş önüme Gülat Bey. Bakalım baban kadar sevdiğin, uğruna canını vereceğin Saadettin seni ne kadar severmiş görelim. Haydi. Allah'ın belası! Günah küreğini almış. Hala umut vardır Turgut. Ertuğrul yaşadığı müddetçe daima umut olacaktır. Evelallah. Yanılırım! Hazır olun! Saldıracağız! Binat Bey'i feda mı edeceksiniz Emre Hazretleri? Devletimiz için evladımın bile ölümünü göze alırım. Evelallah! Oğlum, iyi misin? İyiyim ana. Merak etme. Sen de yarın sarasın kapıyı. Varık Sultanımdır. Otağa baskın vermek ha? Sultanımızın canına kıymak ha? Senin sahibin it. Sen de it oluyorsun. Sultanım. Müsaade verin şu soysuzun kellesini alayım huzurunuzda. Elimde değil Mamsali. Canına kasteden bu haini niye öldürmezsin sultanım? Tez kellesi alınmalı bu alçak herifin. Sana! Elimde değil dedim. Bana bir daha buyruğumu tekrarlatma. Ertuğrul. Lal küreğin alıp kendini kurtarmana izin verir miyim sandın ha? Senin gibi bir hain için evladım gibi sevdiğim Gülalp'e bile kıyacağımı bilmez misin? Teslim ol, adaletime sığın. Ya da Gülalp'le birlikte sen de öl. Bu son ikazımdır. Okçular!
ölürsem benim vazifem sendedir. Bu sana sözümdür Günalp Bey. Şimdi sen ölme diye ben teslim olacağım. Yakalayın. Müsaade edin şuracıkta kellesini alayım Emir Hazretleri. Olmaz. Onun kellesi bana ait. Lakin dur. Evvela kiminle işbirliği yaptığını öğrenmem lazım. Ordugahıma nasıl girdi? Onu ordugahıma sokan o iki komutan kimdi? Arkalarında hangi emir, hangi güç vardı? Öğreneceğim. Hem ölümün öyle kolay olmayacak. İtimat ettiğin sultan da öyle korkak, öyle zavallı ki korkusundan anası elinden tutup senin babana götürmüş. Senden başka güvenecekleri kimse kalmamış. Senden başka. Ne de bana. Ordugahıma nasıl girdin? Demek susacaksın ha? Sana ettiklerimden sonra bakalım susacak mecalin kalacak mı? Kayralı. Al bunu otağıma götür. Ordugahıma o iki komutanla birlikte girme cesaretini ona kim verdi? Bunu bulacağım. Bunu bulacağım. Bu planlama imparatorumuzun da hoşuna gidecektir Ares. Ben de öyle düşündüm Kritos. İmparator da memnun olacaktır. Ne oldu Maria? Neymiş bu benimle konuşmak istediğin mesele? Efendim size kayılarla ilgili mühim bir bilgi getirdim. Neymiş bu Maria? Sultan Gıyasettin Konya'dan ayrılmış, Kayı Obası'nda kalmaktaymış. Emin misin? Eminim efendim. Size söylemiştim. Onlarla ilgili bilgi alacağım yerler var diye. Bunu nereden öğrendin Maria? Çavdar Obası'ndaki bir kadından. Saadettin Köpek devletin içinde oldukça güçlü. Sultan da bunu bildiği için Saadettin Köpek'in kendisini alt edeceğini düşünüp Ertuğrul'a sığınmış olmalı. Türkler arasında kargaşa çıkarmak için bu çok büyük bir fırsat Ares. Bunu çok iyi değerlendirmeliyiz. Madem Sultan Ertuğrul'a sığınmış,
gerçekten avucunun içinde. O halde hiç durma. Adamların yanına al ve saldırıya geç. Sultan oradan sağ çıkmayacak. Senden de bunu beklerdim Kritos. Demek güpegündüz obayı basıp benim canımı almaya kalkarsın. Bir de utanmadan benim devletimin askerinin kılığına bürünmüşsün. Kimin etisin sen söyle. Sultanım, bu et Kaledar Günalp Bey'in yaveridir. Kaledar Günalp Bey mi? Ertuğrul Bey, Kaledar Günalp Bey devletine sadıktır demişti. Öyle bir hain nasıl onun yaveri olur? Bu et başına buyruk hareket etmez sultanım. Kim tutar senin yollarını? Saadettin köpek mi? Kimin etisin sen? Hayır! Esas hain sizsiniz. Ananla birlikte sultanı katlederek devlete ihanet ettiniz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Senin ne haddine sultanımızla böyle konuşmak? Ne haddine senin sultanımızla böyle konuşmak? Emir Hazretleri hepinizin sonunu getirecek. İnim inim inleyerek gebereceksiniz. Bırak Bamsar Paşa. Belli ki Saadettin iti bu çakalı zehirlemiş. Sultanım, bununla ne edeceğiz? Hamza. Bunun gibi çakalları affetmek adalete zulüm olur. Evvela senin sefil canın. Sonra da Saadettin köpek. Sultanım. Seni karargaha kim soktu Ertuğrul? O iki komutan kimdi? O iki komutanı tanıyan yok Emir Hazretleri. Eğer o iki komutanın kim olduğunu öğrenirsek, Ertuğrul Bey'i otağıma kadar kimin soktuğunu da öğreniriz. Senin gibi sultanlık hevesinde olan bir soysuzun gebermesini isteyen, devletine sadık yiğitler. Bilesin ki, onlar gibi nicesi vardır Saadettin. Er geç, biri gelip senin o uğursuz kelleni alacak. Senin kelleni komutanlarımın önünde bizzat ben olacağım Ertuğrul. Diyar diyar gezdireceğim. Çürüyene kadar teşhir edeceğim. Lakin evvela
konuşmaz. Köpek de bilir bunu. Şimdi iyice düşünüp taşınacağız. İlk hedefimiz Ertuğrul'u sağ salim kurtarmanın yolunu bulmak olmalı. Lakin ne edeceğiz? Turgan Bey bize bir çadır göstermişti. Gizlice oraya gelip kendisiyle görüşeceğiz. Baş başa verip enine boyuna düşüneceğiz. Doğru dersin. Derim o vakit. Sağ olasın Halim Hatun. Allah razı olsun. Nasıl oldun Artuk Bey? Endişe edilecek bir vaziyet yoktur sultanım. İyiyim çok şükür. Destur var mı sultanım? Gel. Sultanım, Ertuğrul Bey Emir Kamyeri'yi sağ salim kurtarmış. Sonra da Hüsamettin Karaca ile birlikte Saadettin Köpeğin ordugahına baskın düzenlemek için yola çıkmışlar. Yiğidim benim. Allah'ım şükürler olsun. Hala. Ertuğrul Bey'in muvaffak olacağına hiç kuşkum yoktu. Sultanım, Emir Kamyeri'nin ordusu hazırdır. Konya yönlerine doğru yola çıkmışlar. Aksi bir vaziyet olursa eğer Emir Kamyeri'nin ordusu Saadettin Köpeğin ordusuna saldıracaktır. Hala. O vakit benden haber beklesinler. Ordunun başına bizzat ben geçeceğim. Buyruk sizindir sultanım. Sultanım. Emir Saadettin ve çakalları burada olduğunuzu öğrendiler. Müsaade buyurursanız Ertuğrul Bey'imize Sadık Baba Beylerini buraya davet edelim. Onların da burada olması birliğimizi ve dirliğimizi perçinleyecektir. Hem bu emniyette olmanız için de mühimdir sultanım. Doğru düşünmüşsün Artuk Bey. Lakin Emir Saadettin'den korkup gelmemezlik ederler mi? Bir sabır edelim sultanım. Hala. O vakit beylere elçi göndeririz. Devletini, yurdunu severlerse gelirler. Buyruk sultanım. Söyle bakalım. Söyle. O iki komutan kimden emir alıyordu? Kimlerin sözüne itaat edip de mutfağıma kadar getirdiler seni. Adaletin emrindeydiler. Bu odada tek bir adalet var Ertuğrul. O da benim kanlı adaletim. Çelik kıvamına gelene kadar vaktin var Ertuğrul. Benimse vaktim bu. Şimdi tekrar sorarım sana. O iki komutan kimdi? Buraya girmek için kimlerle işbirliği yaptın? Sultan
Gıyasettin'e ve devletine sadık yiğitlerdi. Yalan. Senin zulmünden kaçıp obamıza sığınan sultanımıza elde sürmeye kalkarsan oturmak için can attığın o tahtın altında kalırsın. Emir Hazretleri. Sultan Hazretleri Kaya Obası'nda mıdır? Güral Bey, zerrece şüphem yoktur ki yaverin ay doğmuş. Bu itin emriyle sultanımızın canını almaya gitmiştir. Lakin bunun bedelini de canıyla ödeyecek. Emir Hazretleri, Ertuğrul Bey ne der? Sultanımızın bu itin obasında ne işi olur Güray? Hala bu riya dolu sözlerin muhasebesini yaparsın. Güral Bey, ya benim sözüme itimat edersin ya da Şehzade Saadettin'in. Sen ne dersin Ertuğrul Bey? Ne şehzadesi? Saadettin iti rahmetli sultanımızın oğlu olduğu yalanına yayar, duymaz mısın? Sultanlık ihtirasıyla rahmetli sultanımız Alaaddin Keykubat Hazretlerini zehirledi. Sultan Gıyasettin bunun hainliği yüzünden sarayından çıkıp yanıma geldi. Ben de onun emniyetini temin etmek için obama yolladım. Sükut et! Tez bu soysuzu öldürüp devletimiz için, sultanımız için ordumla sefere çıkacağım. Gayraldı. İdam tez yapılacak gayraldı. Karargahımın ortasında kendi ellerimle alacağım kellesini. Götürün bunu! Güral Bey, bu itin eteğini öpüp Rusbeyliğimi daim kılmak varken neden bu kadar belaya katlanayım? Aç sözlerini artık, aç! Ertuğrul. Vaktin geldi ya. Öyle yiğitlerim. Şimdi sıra sizde. Günay. Günay. Şimdi sen de git. Gayrı bu hainden devletimizi de sultanımızı da kurtaracağız inşallah.
bizi muhafaza eylesin. Amin. Amin. Allah muhafaza bir aksilik olursa Gıyasettin'imin ordusunun başına geçip o soysuza haddini bildireceğine kuşkum yoktur. Lakin inşallah Ertuğrul Bey muvaffak olur da buna lüzum kalmaz. İnşallah Mahmere Hatun. İnşallah. Ertuğrul Bey'in nasıl en azılı düşmanları, hainleri bertaraf ettiyse Emir Saadettin'in de hakkından gelecektir. Devletimiz Allah'ın izniyle yeniden ihya olacaktır. İnşallah. Lakin Mahmere Hatun, keşke bunlar hiç yaşanmasaydı. Bilirim bana kızgınsınız. Hakkınız da var. Emir Saadettin haini. Etrafındaki herkesi zehirlediği gibi beni de zehirledi. Ettiklerim vicdanımı nasıl yaralar bilemezsiniz. Bu yolun sonunda muvaffak olursak belki de oğlumla ayrı düşeceğiz. Gayrı beni affetmeyeceğini iyi bilirim. Lakin varsın olsun. Yeter ki devletimiz, Ertuğrul Bey ve evladım sağ salim ayakta kalsınlar. Başka canlar yanmasın. Ben gerekirse yüreğime taş basarım. Allah'a duacı olur. Ondan af dilerim. Mahmere Hatun. Mühim olan hata yapmamak değil. Mühim olan yapılan hatadan ders çıkarmak. Bir musibet bin nasihate bedeldir. Belki de yaptığın hatayı görmek için bu musibeti yaşaman icap ederdi. Dua edelim de daha fazla can yanmadan Allah bizi selamete çıkarsın. İnşallah. İnşallah. Saadettin köpeği yakalayabilirsek bunun hayatına karşılık Ertuğrul Bey'i kurtarabiliriz. Tek yol budur. Münasip vakit kollamak gerek. Köpek meydanın ortasına çıkmadan yaparsak yaparız ancak. Otağına girmek neredeyse imkansız. O vakit biz de tek imkanımız olan yerde bitiririz bu işi. Neresidir o? Otağın önüne çıkar çıkmaz. Turgut Bey de oradadır.
Avrupa'da sultanımıza tuzak kuranlar. Beni ve Alper'imi tuzağa çekip Ares'e mektup gönderen de sendin Emir Saadettin. Seni tüm vazifelerinden azlediyorum Saadettin. Yalanlarınla, riyakâr sözlerinle devletime hizmet etmemi engelledin. İftiraların haddini bilmeden beni saray erkanı önünde aşağılamaların bunları unutacağım sandın Ertuğrul. Sen nasıl beni devlet erkanı önünde rezil rüsva ettiysen ben de sana acı ve utanç içinde bir ölüm vereceğim. Emir olarak seninle baş edemediysen sultan olarak hakkından geleceğim Ertuğrul. Geber Saadettin. Geber ki cihan temizlensin. Aslan. Aslan. Sultan Alaaddin seferde onun hayatını kurtardığım için o kılıcı bana hediye etmişti. Şimdi uğruna beni çiğnediğin sultanın kılıcıyla öleceksin. Ölümün o kadar kolay olmayacak. Keskin bir kılıçla hemen ölmene müsaade etmem. Selçuklu devletinin tahtına çıkıyorsun. Senin kellen ne olacak? Senin uğursuz kellene de böyle kör bir kılıç yakışır. Yanaşmayın! Yoksa boğazını keserim. Asker geri dön! Nesin köpek? Senin kelleni şuracıkta çakallara yem ederdim. Lakin Ertuğrul Bey'ime şükredesin. Şimdi Ertuğrul Bey'i serbest bırakacaksınız. Yoksa Hilal, Dediklerini yap. Nasılsa kaçacak yerleri yok. Mürebben, karargahın çıkışına 3 at getirilsin. Ertuğrul Bey de sadece 2 kişi getirsin. Askerler geri duracak. Aksi halde Saadettin ölür. Dediklerini yap Hilal. Hadi!
yüzünden sultanın kayobasında olduğunu biliyor. Kargaşadan faydalanıp obaya baskın düzenlememi istedi. Buna mani olabilirim. Lakin bir yol bulmam gerek. Ahmet kardeş, merak etmesin. Bir yolu vardır. Ertuğrul Bey ve Sadık Oğuz Beyleri sultanımızın huzuruna gelecek. Alplar obayı emniyete alacak. Sen şimdi gidip tekrar bunu diyesin. Oğuz Beyleri gelmişken obaya baskın vermenin mümkün olmadığını söylesin. Bunu söylediğin çok iyi oldu Hamsi. Oğuz beyleri atlarıyla orada beraberken tek Furkitos obayı basma fikrinden vazgeçebilir. Lakin daha büyük bir sorunumuz var. Nedir o kardeş? Hikârdan gelen büyük ordu. Neredeyse hazır ve yola çıkacak. Onlara mani olamam. Ahmet kardeşim benim. Sen elinden geleni yapasın. Biz de evvelallah hazırlıkları yapmaya başlarız. Hele Ertuğrul Bey'im obaya sağ salim dönsün. Tekfur'u da, orduyu da tuzla buz ederiz evvelallah. İnşallah Hamsi. Ben bir an evvel Bilecik'e dönüp ahvali tek Furkitos'a bildireyim. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Haydi. Gidin. Çözün Ertuğrul Bey'in elini. Dediğini yap Gülen. Şimdi Ertuğrul Bey'i bırakın gelsin. Ertuğrul Bey'i bıraktığınızda biz de Saadettin'i bırakacağız. Dediğini yap Kayranlı. Git bakalım Ertuğrul. Bakalım nereye kadar gideceksin? Ecelin çok yakındadır bilesin. Senin peşine düşeceğim Ertuğrul. Seni de, babanı da, aileni de kılıçtan geçireceğim. Gündoğdu Bey'in obasını da kılıçtan geçireceğim. Hele bekle Saadettin. Adaletin kılıcından nasibini aldıracağım sana. Ettiklerinin bedelini 7 ceddine ödeteceğim. Bütün kayıları öldürene dek öfkem dinmeyecek. Öfkenden seninle birlikte toprağa gidecek. Gayrı kimseye el sürmene müsaade etmeden kelleni ben alacağım.
işlerine düşeceğiz. Merak etmeyin Emir Hazretleri. Fazla uzağa gidemezler. Atların nallarını çıkardım. Çok iyi düşünmüşsün Kayran'da. Hemen yola çıkıyoruz.